Terus kali ini kita bakal memberikan rahasia di Brookhaven. Rahasianya apa aja guys? Komen ya. So guys, kita udah sampai gamenya. Oke, kita mencari rahasianya yang ada di Brookhaven. Mari kita ke rahasianya. Pertama guys, kalian ke pom bensin berwarna biru. Pom bensin berwarna biru di sana. Bensin warna biru. Contohnya banyak sekali banget guys, banyak. Aku juga takut guys. Nah, terdampak bolongan ya guys. Rahasia. Di sini ada tombol, aku pencet aja. Terus ngapain lagi? Kalian tahu nggak? Komen ya. Kalian tahu nggak? Kita harus ngapain? Yang kedua, tunggu keluar dari sini loh. Yang kedua itu kalian harus naik kereta aja dulu guys. Naik kereta aja dulu. Kayak kita bakal naik kereta. Bukan itu doang guys. Kayaknya di sini ada deh. Kalian tahu nggak di stasiun mana? Oksana. Rahasianya itu sih ada di balik sini harusnya ya. Maaf, aku tidak menemukan. Kalau ada, aku beritahu guys. Kalau aku menemukan, kita bakal naik kereta dulu. Kita ke sini, ke pantai. Oke. Nah, sudah guys. Mari kita keluar. Kita kalau udah keluar, ada guys rahasia. Oke, yang ke sini itu kalian harus menggunakan tangga. Oke, menggunakan tangga ya guys. Nah, ini tangganya. Kalian taruh di bagian sini. Bukan situ guys, bukan salah. Nah, taruh di bagian sini. Di sini bukan ya? Nah, yes, tadi hampir guys. Nah, terdampak boneka yang tidak dikenal dan ada cermin guys. Coba kita matikan lampunya. Enggak tuh guys, biasa-biasa aja. Yang kalian bisa tahu di sana ada apa? Biar tidak kelamaan, mari kita pakai skuter atau pakai sepeda guys, pakai sepeda. Oke. Seru guys. Nah, kita ke atas dulu teman. Dan oh no, menemukan. Coba kita diamkan dulu ini. Kita disuruh kemana ya? Yang ketiga atau keberapa? Kuburan. Oke, ke kuburan guys. Yang keempat guys. Nah, ada tombol guys. Sumpah ada tombol. Aku pencet ya guys. 1, 2, 3. Kok gak ada suara? Aku gedein dulu. Wah, aku langsung kaget guys. Wah, apa tadi di? Oh, ini tombol. Mati dulu. Aku takut. Kita beritahu teman kita guys. Memberitahu.
Aku mendengar suara aneh dari kuburan. Guys, kita beritahu teman kita, guys. Aku mendengar suara aneh dari kuburan. Oke, maaf tadi kemati. Kamu mau jadi pacar kah? Nggak kelihatan, guys. Ini. Tadi aku nemu suara, guys. Beneran, guys. Aku belum tahu, guys. Aku belum tahu yang di kuburan itu ada tombol ternyata. Aku belum tahu, guys. Aku cuma tahu dalam kuburannya doang. Kita kasih tahu, guys. Tolong aku menemukan salah menemukan aku mendengar suara aneh. Suara aneh. Please, aku takut. Please, aku takut, guys. Please. Please, aku takut. Ikut aku. Anjir, pada ke aku semua, guys. Ada yang mau ikut aku gak, guys? Kenapa deh? Bilang aku menemukan. Bilang. Aku mendengar suara aneh. Woi, nggak mau kesini dia. Please. God, please. Kenapa enggak mulu sih, guys? Enggak mulu sumpah.